ดีค่ะอันนี้ Sabina Meisinger นะคะวันนี้นะคะเราก็อยู่ที่ร้าน The Earthling Cafe นะคะวันนี้บีก็เป็นเหมือนกับคลาสแรกที่เรามาทำเทียนเนาะมาสอนทำเทียนเพราะว่าถ้าใครที่ follow บีก็จะเห็นว่าบีเป็นคนที่ชอบทำเทียนหอมเองอยู่ที่บ้านเหมือนต้มเทียนเป็นแม่มดเองแต่ว่าก็ไม่คิดว่าตัวเองจะมีคลาสเป็นของตัวเองแต่พอมีเราก็รู้สึกว่าเหมือนกับว่าชวนพี่ๆน้องๆมาแบบลองทำเทียนดูเพราะว่าสำหรับบีการทำเทียนมันคือเหมือนเขาเรียกว่าอะไรภาษาไทยเหมือนการทำสมาธิการอยู่กับตัวเองการรักตัวเองการใช้เวลาโฟกัสเอาโทรศัพท์ลงเพราะว่าถ้าจับโทรศัพท์เนี่ยหม้อไหม้แน่นอนก็เลยแบบรู้สึกว่ามันได้อยู่กับตัวเองมากๆแล้วก็คือทำเสร็จแล้วเราจุดเทียนตัวเองมันพราวมันแบบว่าว้าวโอเคอะไรอย่างเงี้ยวันนี้ก็จะสอนทำเทียนนะคะให้กับ20คนที่มาร่วมคลาสทำเทียนแล้วก็คลาสBrunch กับ Samantha นะคะก็รู้สึกแบบตื่นเต้นแล้วก็ดีใจมากๆเพราะว่า I think deep down ของบีอยากทำอะไรแบบนี้มานานมากแต่ว่ามันยังไม่ได้มีโอกาสหรือว่าแบรนด์อย่าง Bloom อย่างเงี้ยที่เรารู้สึกว่าเราสามารถทำงานด้วยกันได้ที่สามารถที่จะจัดแล้วเราก็เชื่อถือในแบรนด์เขาด้วย I'm Samantha Haberly. I grew up in Thailand but have a really international background. I'm a plant-based chef and certified plant-based nutritionist based here in Bangkok. So the Earthling Cafe is all about plant-based nutrition and the plant-based lifestyle because I believe being plant-based is so much more than food. It's where the food comes from, it's supporting your local farming communities, it's the lifestyle, it's wellness, it's mental well-being, and I think that nutrition and well-being or gut health and well-being are so intertwined that you can't have one without the other. Our menu here is based on supporting local farmers, supporting female small-owned businesses, like our cacao is grown by a female farmer, roasted by female farmers, and all of our facilitators in the wellness space are female. Our wine list is completely female winemakers. And the food is just light, natural, plant-based, and it changes seasonally because I think that's the healthiest way to eat for your body and for the planet. So at the cafe, we have all of the healthy options. We've got beautiful salads that are based on macros, getting your protein in. We've got beautiful avocado toast and whatever's in season at the moment. But then we also have the really fun junk food side to the menu. Think chicken and waffles, cheeseburgers, barbecue pulled mushroom because I'm from Texas and we love our barbecue. And like when I went plant-based, I thought I would never be able to eat any of that again. So challenge accepted. I gave it a try and come and taste it. It's pretty damn good, if I can say so myself. So the main reason for me to choose Bloom is because I think that the ethos of Bloom and the ethos of Earthling go hand in hand. They know exactly where their product is coming from, who grew it, how it was processed, and they don't deal with any of the chemicals that you would usually find in these types of products. So I know for a fact when I use their products that it's clean and it fits exactly with what we believe in here. And the same thing, that we put into the produce that we use for our food. บีก็ฝากทุกคนนะคะ look into CBD บีคิดว่าการที่เรารีเสิร์ชหาความรู้มันจะช่วยทำให้เราเนี่ยรู้มากขึ้นแล้วก็ trust ในสิ่งที่เรากำลังจะจ่ายเงินไปซื้อของเขาได้ดีขึ้นบีมีช่อง YouTube เป็น YouTube ที่แบบพอบีดู information ที่เขาให้แล้วมันค่อนข้าง accurate ฉะนั้นถ้าใครไม่ค่อยมีเวลาที่จะทำรีเสิร์ชเองเนี่ยบีค่อนข้างรับรองว่า Bloom เขามี information ที่สามารถเชื่อถือได้ก็ไม่ต้องไปหาไปดูดีกว่าลองดูค่ะ โอเคขอบคุณมาก Thank you